Panghafal nèka bâdâ empa'. Sèttong, cepat hafal, lama hilang. Sèra, na'-kana' ngènè. Cepat hafal, lama hilang. Dua, cepat hafal, cepat hilang. Sèra, na'-kana' sè cerdas, kèng ta' toman ajhâr. Cepat hafal, cepat hilang. Tello', lama hafal, lama hilang. Sèra, bâdâ na'-kana' budhu kèng ajhâr malolo. Sè nomer empa' rè ta' lebur. Lama hafal, cepat hilang. Sapa? Iyâ rèya. Mon ijazah dari Ahmad, Habib Ahmad Al-Habsyi Al-Majdub, empèyan mon andi' ijazah sè kaduwâ nè, terro mellèya nèka, terro mellèya nèka, ta' lem tekka hajhât, soro maca nèka. Makè roma dhâbuna Habib Ahmad. Aghâbây roma ta' lem ghâ-jâghâ, pagghun pandemina malolo, soro katoju'i dhâb ka bârâ'. Sè nèka, nya. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Kaulâ ollè ijazah dâri Ki Abdul Fattah Ahmad Faqih, Bhângkalan. Segghut kaulâ nyoba nè, mandhi. Mon sa-sossa maca ghânèka kaulâ. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Kaulâ ngecek kalimat nèka, ternyata amalan nèka dâri Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad Shahibir Ratib. Mon èlaguwaghi, ghi, bagus. Ta' èlaguwaghi, bagus. Dhâddhi mon sossa sampèyan sè nèka, "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Mon dhâbuna Ki Abdul Fattah, mon can ghuru kaulâ, mon terro jhân mandhiyâ, soro beddhem seakan-akan bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi. Mon ta' bisa, seakan-akan bâdâ è adâ'na raudhah. Bâdâ è adâ'na astana Kanjeng Nabi, tapi, "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Mandhi, kaulâ pan-bârâmpan kalè, pon. Bhârâng sè sok ta' maso' akal, ro, dhâddhi. Ri'-bâri'in kaulâ konjhângan. Kaulâ kalduwâ ghi' bâdâ neng Katapang. Katapang ka'emma? Probolinggo? Bânnè, Banyuwangi. Bâdâ kalèbun adaftar dhâddhi ketua, adaftar DPRD, bâh, ngennèng. Kalèbunna bâ ghendhâk. Kaulâ kol 10, kol 9 sè dâpa'a ka Kedungdung, Sampang soro apidato. Jhâ' kaulâ kol 2 ghi' bâdâ neng Katapang Banyuwangi. Ta' rèng pegghâ' sarap nyaman sè ngonjhâng kaulâ. Kaulâ sampèyan, anu, kaulâ ta' bisa, kaulâ marèn nèka, Pak, tako' mè' pas mendadak tatemmo bân antri neng Probolinggo. Pokokna kodhu bisa, Kè. Kaulâ la kadhung ajhânjhi ka masyarakat. Kaulâ mon ngennèng ngonjhânga sampèyan, mangkana orèng pas adhukung, è. Duh, palang. Engko' la ghâbây kessa ca'na kaulâ. Maca ghânèka bi' kaulâ ghu'-ghâggu'. "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Kaulâ maghrib ghi' bâdâ è Kraksan ghi' ngakan. Tapè kaulâ kol 9 saperempat, kaulâ la bâdâ neng è Kedungdung. Can kaulâ, "Ma' ceppet dâ' iyâ. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Maka nyaman ngènè, kan? Maksodda dâ' remma? Dialog bân Kanjeng Nabi. "Duh, Nabi, sè malolo aparèng pètodhu. Jhâ' kaloppaè abdhina Nabi dâri syafa'atta kajunan. Jhâ' kaloppaè Kanjeng Nabi," sè nèka. "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Noro' KB kadâ', wah, kerrèng ka budina. Wah, ta' andi', wah. Sampèyan jhâ' noro' KB. Torot. Empèyan nèka rèng Molja. Toronna rèng Molja. Toronna rèng Gus-Bagus. Insyaallah anan, insyaallah bagus. Dâ' iyâ, ghi. La jhâ' mèlè malem. Arapa? Malem Sètto la, malem Sètto kan budun malem Jum'at. Malem Minggu kompoy Jum'at, ya. Lebih bâdârâs. Sè penting napa? Nèka èdingngaghi. Sè penting, sampèyan maos du'a. Anapa polana? Karena bâdâ ulama adhâbu, "Mon eppa' bân embu' kaloppaè ka Allah pas aghâbây ana', ana'na ghuru neng è dârâna ètoro'è sètan." Carana kaangghuy malontor sètan nèka dâ' remma? Ghi' bâji' maca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Bâca'aghi ghânèka. Sèttong, èkabâris abâ'na ka'dinto, sètanna ondur. Sè nomer duwâ', èkabâris ana' nèko ghu'-lagghu' ta' kèra nyeddhing ka zina sama sakalè sampè' matè. Dhâddhi, bismillah, bismillah, tat, bismillah. Ta' osa jennibna, tako' ta' apal abit ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Lancar, tat. Enjâ', tenang, tenang. Jhâ' jârèya bhârâng ghânjhârân kèya. Kullu amrin dzi balin jârèya. Èngghi, dhâddhi maca'aghi bismillah. Bismillahna ollè ghânjhârân. Kèng ghulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ orèng apidato, orèng ngèrèm ghânjhârân ka rèng matè, makè ollèna apolong lakè binè, dâpa'. Anapa rèya? Jhâ' rèng kadhâ' jârèya kèrèma ka embu'en sè matè. Abâ orèng ibadah nèka bânnè ghun masalah essa ta' essa, tapè sopan ta' sopan. Orèng bâru bârâ' nèka entara ka Jum'atan, kalambhina ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy, pas ghun asarongan ajum'atan. Essa, essa. Jhâ' bujâ la ètotop sampè' ka to'otta. Essa. Kèng rèng bâru bârâ' pas ngoca', "Kennèng berri' dimma." Sami juga. Jadi, pokoknya, insyaallah, sambil lalu dibayangkan. Mon hamil, Tat, ghulâ ngabâlâ'â, nèka ampon penelitian dari pakar-pakar pendidikan, bila ampon nafkhir ruh, omor 4 bulân ka bingkèng, bayi sudah bisa merekam dalam mindset otak mereka, sudah bisa merekam apa yang diucapkan di luar dia. Ca'èpon Ustadz Adi Hidayat, mon terro andi' ana' hafal Qur'an, settellaghi kaset-kaset Qur'an nalèkana binèna ngandung. Nah, ghu'-lagghu', rekaman itu akan keluar. Mon ngapallaghi Qur'an, pas ceppet. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng èkèjhungè lambâ'. Iyâ la kadhâ' rèya rè, Pa'. Ta' tèdung, èko'-tako'. Tèdung, tèdung. Bâdâ baung, tèdung. Bânnè sholawat, Di. Baung, Pa'. Tèdung, bâdâ baung, kok, bâdâ baung. Karna ta' lem tèdung, sè lakè' dâteng. Baung. Ampon, Pa', ngoca', "Pa', baung la dâteng." Baung lakè' la ong-baung, nah. So baung binè', Allah. Dhi-budhina, Pa', matèdung sè ana', maso' ghâlem kamar, eppa'na bân embu'na, Pa', ong-baungan. Ana'na ta' wah jâgâ, baung. Kan sampè' mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan tako' ka din-dâdin, polana molaè kènè'-kènè', èko'-tako' malolo. È dimma bâdâ din-dâdin haram mon bâdâ ghulâ ngolak ka malakè tello'. Ma' motor pompong kosong. Èbuwâ' bi' ghulâ, adâ' dâ' din-dâdin. Susana ghuru sè dhâddhi sundel bolong, ghi' ta' matè bilân. Mangkèn matè ta' dhâddhi rèya. Apa polè mangkèn jhât orèng la berridan bân berrit. Dhâddhi berrit, ta' patè berrit mangkèn. Apa acaran lakè binè, ongghâ, pas toju' è attas kobhurân. Aro din-dâdin sè bâdâ è bâbâ, aro tako' sakalowarga. Bâdâ sasara'an è attas. Manossa nè mon kadhung lopot bahaya nè. Bâh, sara'an bân kèbân. Ayo, mon ta' parcajâ, kompong mantan. Jhâ' pegghel. Bâdâ kèbân cè' moljâna, dâri moljâna dâlla cekka' ka nyaman santrè lakè'. Apa? Dârâ. Kan èkoca' bin dârâ. È dimma bâdâ bin ajâm, bin sapè, bin embi'? Adâ'. Anapa ma' dârâ, ma' moljâ? Dârâ nèka sèttong. Lang-lang tèdung. Dua, setia kepada pasangannya. Mangkana mon bâdâ parkabinan, pas bâdâ undangan, pastè ghâmbhârrâ dârâ, adâ' ghâmbhâr ajâm. Dârâ. Cocco' bân cocco' apolong, pas è bâbâ bâdâ daun bâru mèra. Love. Ya. Ghâghâ. Dâri sakèng setiana dârâ, capo' orèng bâru bârâ', èandhu' rowa. Èandhu', Pa'. Dârâ binè' nè padâ iyâ. Èandhu'. Dârâ lakèna èocol è bâjâu. Padahal sè negghu' dârâ binè' rè kalèma. Lèma' negghu' dârâ binè' dâ' iyâ kabbhi. Brr, brr. Èocol dârâ lakè', ngabbher ka attas, nyowèr ka bâbâ. Aro padahal lèma', ma' ta' taporop, mara. Dhâddhi ro tao, "Tang binè, tang binè, tang binè, tang binè." Dâ' iyâ. Tao rowa. Arè dârâ rè, kè, setia. Coba orèng, ampo taporop. Ampo taporop. Pa' ta' tao. Kan mangkèn can Kè Sattar rowa, pas bâdâ dhâbu, "Salèpan dimma rè, to?" Sadhâjâ ro. Sè buta hafal Qur'an, Wa' Ibringin, Tan Fauzi, hafal. Bân yat-ayat. Sè mella'. Termasuk sè negghu' mik. Aduh, apa lagi? Lu jâ' Yasin alèng-lèng-lèng. Sana dâpa' ka soihatan wahidatan wa ta'etamu apa ta'khuduhum apa faidahum. Abâli ka adâ' polè. Walau nasya'u la taporop malolo. Bâjâna maca la tomasna, bah la masahna. Bâdâ sè maca Yasin, bah saparo, bah marè. Jhâ' rèng "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha," rowa kènèng baca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'." Angonya, ya pas sadaqallahul adzim jârèya. Alah, ya Allah, doa. Bâgi ngapallaghi deh, malarat deh, embu. Sossa, kè. Penghafal nèka bâdâ empa'. Sèttong, cepat hafal, lama hilang. Sèra, na'-kana' kènè'. Cepat hafal, lama hilang. Dua, cepat hafal, cepat hilang. Sèra, na'-kana' sè cerdas, kèng ta' toman ajhâr. Cepat hafal, cepat hilang. Tello', lama hafal, lama hilang. Sèra, bâdâ na'-kana' budhu kèng ajhâr malolo. Sè nomer empa' rè ta' lebur. Lama hafal, cepat hilang. Sapa? Ya rèya. Sè hadir, ya. Sè neggu' mik kènè, la dâ'. Jhâ' rèng mon bâdâ katerrangan dâri kèyaè, abit sè apalla. Sala molè, apal mon ghellâ'. Padâ ta' enga'aghi, jhâ' mon ghellâ'. Sala tanya'aghi, "Dâremma, ceramah ghellâ'?" "Lebur, ya." "Apa èssèna?" "Padâ ta' tao, iyâ." Ko' ghun ngèdhing dâremma sè ghellâ'. Jhâ' la seppo, nè. Makè mondhuk ka Darul Ulum, ta' kèra tarèma, jhâ'. Sossa andi' morèd kadhâ' bâbâ. Èghi-ghira morèdda. Nokol kadhâ' morèdda. Adhu. Ustad andi' roko' bâk papan. Ta' èpamèlo, jhâ'. Ah, sanèka. Coma, empèyan mon terro andi' ana' molja, Ustad berdua, jhâ' kaloppaèn, ka'dinto sè kaduwâ, pacè' ngabdhina ka rèng seppona, karna mon cè' ngabdhina ka rèng seppona, potona sampèyan ta' osa soro pagghun ngabdhi ka sampèyan. Insyaallah, akhlakka bhâghus. Nèka sè kaduwâ, èpèrèngaghin. Jhâ' mèlè rèng towa, jhâ' mèlè mattowa, sasowayaghi bân nyamana. Mattowa pahormat papadâ bân ka rèng towa. Manto manyaman na' poto. Mangkana sampèyan mah ngoca', "Ghulâ mon ka rèng towa sanggup, Kè, tapè mon ka mattowa, napa? Jhâ' ta' ro'-noro' malaèn, jhâ' ta' noro' makanèn, jhâ' ta' noro' ngèlaè." Bâ sè kapolong tèdung ro sapa sè ngèlaè? Bhender. Mangkana adâ' rèng towa, adâ' mattowa, jhân bhâghus ka rèng towa, jhân bhâghus ka mattowa, sampèyan bhâkal èpajhâjâ bân Allah. Èpajhâjâ bân Allah, èpajhâjâ. Buktèyaghi, ta' kèra èotangaghi bân Allah. Bân ana'na, insyaallah bhâkal dhâddhi rèng molja. Amin, amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mènabi bânnya' lopot sala, saporana ghi. Abit ghâllu nahan sampèyan, saporana. Sampèyan bânnya' tugas, Pak Polisi, bâjâna maso' kantor, pas neng kantom ya. Saporana, Pak. Selamat menjalankan tugas. Mata aman aja bâdâ rèya. Sapa sè la nyala? Hebat Kè Omar. Apa rè? Korang dâ' remma Indonesia. Aman. Wah, mending lowar pidato. Pidato ra. Makè Malaysia, wah, bânnya' dâ' iyâ rè. Mending dinna' ada apa? Aghi' jâgâ bân polisi. Gâgâ. Ma' ta' nyambi tèngghâr. Iyâ, arapa jâ' dinna' la aman, wah, nyambi tèngghâr di mana pun. Sapa sè tèngghâr? Yang sè penting tèngghâr è bâbâ. Padâ sehat, kan? On, sè ka'dinto mator, korang langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.